Okay, ស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តអ្នកសិក្សានៅមេរៀនអង់គ្លេសថ្ងៃនេះខ្ញុំមកជួបសាជាថ្មីហើយខ្ញុំយកមេរៀនតកតងជាមួយនឹងពធម៌មកប្រៀនបងប្អូនហើយនៅក្នុងចំណុចនៃពធម៌ហ្នឹងគឺនិយាយតកតងជាមួយនឹងព្រំវិហារធម៌អូខេអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យកាត់ពេលបងប្អូនចូលតែម្ដងហើយខ្ញុំនឹងពន្យល់អំពីចំណុចនីមួយៗដែលបងប្អូនគួរអនុវត្តតាមនៅក្នុងព្រំវិហារធម៌អូខេចាប់ផ្ដើម Okay. The four sublime states. The four sublime states. States ni ba yeung prae nou knong piek peing robos vie mien nei tha saphiewe na saphiewe. Mau pi ke prae piek tha tho ni thomme nung ke prae tha saphiewe trot trong chang ban. Only about states, I sublime, nung kư you room the four sublime state tiếng Anh nung kư prai ta prum vi hira tho chang prum vi hira tho mien nei tha tho chia chumrok samrap prum na chia chumrok samrap prum anung prai ta tam pia kư ke atthanai ke samnau te lue chumrok dai thveu oy manuh សព្វសត្វដែលបដិបត្តិតាមមាគានៃធម៌នឹងគឺធ្វើឲ្យសព្វសត្វទាំងឯងមានជំរកផ្លូវចិត្តទេជាជំរកផ្លូវចិត្តគ្មានកម្មពីវិរិយជាប់តគ្នាទេអញ្ចឹងបានភាសាធម៌លោកប្រាប់ពាក្យថាព្រហ្មវិហារធម៌គឺ the four sublime states អូខេនឹងក៏ឈ្មោះថាព្រហ្មវិហារធម៌ឥឡូវយើងចូលនៅក្នុងចំណុចនីមួយៗតែម្ដងតើតាព្រហ្មវិហារធម៌ 4 នឹងមានអីខ្លះហើយក្នុង 4 នឹងមានន័យថាម៉េចខ្លះអូខេចាប់ផ្ដើមតែម្ដង Okay, ទី1គឺពាក្យថា loving kindness នឹងប្រែថា មេត្តា អញ្ចឹងពាក្យថា loving kindness គឺ មេត្តា នោះក្នុងធម៌គេសំដៅទៅលើសភាវៈ 1 ដែលធ្វើឲ្យមនុស្សរស់នៅបានសេចក្តីស្ងប់ គ្មានពៀរ គ្មានសត្រូវ គ្មាន ប្រចាំមិត្តជាមួយនឹងគ្នាទេមេត្តានេះមានន័យថាសេចក្តីរាប់អានខ្លាំងណាសេចក្តីរាប់អានចំពោះមនុស្សនៅជុំវិញខ្លួនចំពោះសត្វសត្វនៅជុំវិញខ្លួនដោយគ្មានការប្រព្រឹត្តនៅការបៀតបៀនគ្នាការវាយការតបការប្រើអំពើហិង្សាមនុស្សយើងកាលណាមានមេត្តានៅក្នុងខ្លួនគឺមនុស្សនឹងពោពេញទៅដោយ ធម៌សណ្ដោសធម៌អត់មានជាអំពើហិង្សាទេនៅក្នុងសង្គមជាក់ស្ដែងសពថ្ងៃនេះព្រោះតែមនុស្សខ្វះនៅមេត្តាទេខ្វះនៅមេត្តានឹងគឺការស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាការអត់ឱនអត់ជាស្រ័យឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកដូច្នេះហើយបានការរស់នៅក្នុងសង្គមពេលបច្ចុប្បន្នសម្បូរដោយការបៀតបៀនព្រោះតែខ្វះនៅមេត្តាធម៌ប៉ុន្តែបើមនុស្សមាននៅមេត្តាធម៌ គឺអត់ប្រកតទៅជាបញ្ហាប្រកតទៅជាសង្គ្រាមប្រកតទៅជាអំពើបៀតបៀនគ្នាអំពើហិង្សាវាយទាត់ធាក់អីជាដើមហ្នឹងគឺអត់មានទេបើសិនមកមនុស្សមាននៅមេត្តាធម៌ប៉ុន្តែមនុស្សយើងអត់សូវសម្បូរទេមេត្តាធម៌ក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នគ្រាន់តែជិះម៉ូតូជិះឡានជិះកង់អីហ្នឹងប៉ះពាល់តិចតួចអីហ្នឹងចាប់ដើមចងគំនុំគ្នាវាយគ្នាអីចឹងទៅជិះឡានខ្វះ ភាពអធិស្ស្រ័យដល់គ្នាទៅវិញទៅមកណាដោយសារតែមនុស្សខ្វះនៅមេត្តាធម៌ហ្នឹងឯងមេត្តាធម៌នេះបើនិយាយក្នុងភាសាធម៍គឺប្រាប់ពាក្យថាមានពយសត្វៈបញ្ញត្តិមកជារម្មណ៍មានន័យថាមាននៅសត្វហ្នឹងជាទីស្រឡាញ់មកជារម្មណ៍មានន័យថាឃើញមនុស្សទូទៅហ្នឹងប្រាថ្នាភាពរាប់អានការសម្ដោសប្រោសប្រណីដល់គ្នាហ្នឹងគឺជាមេត្តាធម៍ហើយអូខេតទៅមុខទៀត មួយទៀតហ្នឹងគឺពាក្យ compassion នឹងគឺមានន័យថាករុណាអូខេ compassion នឹងប្រែថាករុណាករុណានឹងមានន័យថាអាណិតមនុស្សកាលណាមាននៅករុណានឹងគឺជាមនុស្សពោពេញទៅដោយធម៌អាណិតចំពោះ មនុស្សដតីករណានឹងគេឲ្យឈ្មោះថាមាននៅទុក្ខេតៈសត្វបញ្ញត្តិមជ្ឈិរម្មណ៍ណា
phía xa thô rin chờ miền này thà mà nó cả nà miền mấy ta nâng cứ chìa mà nó xâm bô ta đòi ca ảnh nật ở sâu ưu tí hoa thà khơi những cái cây cỏ ưu ảnh nật ách chọn ỏi rùi bì phiếp cây cỏ ảnh nâng cứ chìa thô cả rồi nà chết đấy nụ bê để kê miền tục kê miền còn vỏ kê miền bánh hài dân chọn chú ý đọc sài kê ảnh nật kê có mọi cái chú bà tiên nằm bánh hài chế mùi chọc bì ảnh nâng cứ chìa cả rồi nà thôi ấy tiệt ưu tí hoa thà khơi những cái cỏ thân ạ chả ra cho đạch đầy mà khang, đạch chừng mà khang chứ kì miền bánh hà nật kế ôi chong ôi kì rùi nhầm bì phiếp chư chạp, phiếp lũng ba, phiếp tục nông lâu cài nâng kì chong ôi kì rùi chẳng ấy nè à nâng kì chư côn này chết này thua cả rù nà ai cả lại ngay ok nè sư khâm nô bong bà ôn dô được nông chùm nói tì bì nế ok, mòi chùm nói tì bấy nâng kì sympathetic joy, sympathetic joy sympathetic joy nó miền này thế mụ tị tà ở biệt thà mụ tị tà ní miền này thà thò mày chết để tô tuần tò rò mẹ đập tay bởi dường như vậy sưu sẽ đảm máu thò mày chết để trích on nâng ở vậy để cái chụp chơi ở vậy để cái sập rạch bàn nó nâng cứ chỉ còn để chết rồi bằng mụ tị tà chị ưu tiên hoa thà dân khơi cái bà con một cái bó bằng cái chiều cầm mỗi máu sắp khơi cái chụp chơi từ lửa chiều cầm nó dân miền phiếp rụng phơ từ tam cái ở miền chân này anh chị nên kế nó ở miền chân này nó miền miền là chia lưới nông nông luôn nó dân khơi cái dân sợ bài đi gì nông kế chẳng hạn nè dân trị o từ tam mà vậy để cái bàn chụp chơi chẳng cứ chỉ thoa một chiếc rồi bỏ mũi tị tài mà nó dân phía chán nó không sử dụng sân thả sử dụng nào cái đó sử dụng nào này nó bây giờ ổn miên nó mụ tí ta thố nè khởi người riêng bộ cái chiếc chập đàm cả chật chân này nó nè khởi người chụp chơi rừng cách càng nghe chập đàm chật này hả nâng cứ chìa con nó cứ chìa chìa chật mỗi đầy khoát nó mụ tí ta thố phần tay bao nó miên nó mụ tí ta thố để khởi cái chụp cháy khởi người riêng bộ cái chiếc chập đàm trị ổn chật nó rung hợp à nâng cư chìa mụ tí ta thôi ok, mùi tiết nâng bị equanimity equanimity, dạng anh equanimity equanimity nâng cư miền này thà upeka upeka nâng cư nông thố kê xâm đạo tờ lờ côn này chết mùi đài vi chà âm bi ạ kà tị thố cư chìa côn này chết mùi đài đạc chật chìa cần đạo chị ưu tiêu hoa thà à lấy trong ưu tiêu hoa thà rương xà mạnh mùi cho mà nói dân chị tu tới ca na ban piên nồng vòn ca na tu tu chốc chạy vầy mùi chị ưu tiêu hoa thà bóng bồn bà lòng chọp bạc đục chàng mạo dân là bê đẹp bà lòng chọp cô răng ta lưu đầm nâng thà dân bà lòng chọp liếm à rong bò dân bê nâng cư rùm phơp sập bay rì rì hù bà mạng á à nâng cư chì chật mùi đầy khoa nâng ưu bê kha chật miền này thà chật bò dân vỡ nâng thân ấy. Vẫn đây mà nó đầy miền là ủ bê khá chất cứ chìa bộ phêt mà nó mũi đầy đạc chất chìa còn đá nâng thân mình nghi rùm phơm mình nghi nâng trầy o rương ở vầy đầy cả làng bản tế cho như thà ủ bê khá chất miền này thà cứ chìa chất mũi đầy nâng thân chất nâng vi ọt chè cùng ra chụp rương này sạp bái của mình tờ sạp bái bể chụp rương này cả túc của mình cả túc bể cứ thôi chất chìa cần đá xâm rạp cho nâng cả đọc sài nâng bánh hà nâng cư chìa bộ phết rộp bọc ủ bệ khá chật ai hãy mùi tiệt mà nó đầy miên nâu ủ bệ khá chật ní cư chìa mà nó đầy miên nâu chật mùi khăn nông ca đầy mân sát nâu khăn nông ạ kà tệ thổ á mân sát nâu khăn nông ca lùm yên bố xa lãnh, lùm yên bố xa ọp lùm yên bố vùng vệ nè mân tự tù bàn phục bộ miên chìa bạc lô hay lùm yên bố phây khai chẳng nó phải đầy mà nó miên ở bê khá chất ọt vị này chạy rừng ấy mũi đòi ạ cả tệ tầng búa này chẳng cả nam nó miên ở bê khá chất cứ chìm nó đầy mình làm yên ok mùi tiết nhóm bà riêng tệ tông chụp mùi nâng thiệt tầng búa là miên earth element earth element element nâng bài thà bạ thà vầy thiệt thiệt đầy ná thiệt thiệt nâng cứ xâm lại tự lưu thoa mấy chết đầy trô trùng nâu sập hiệp đảng
Pia thật đây nó không mê rin thô nó kê xâm đạo tự lưu cùn đi chiệt mũi đài miên liệt ảnh nạ tôn hay rừng tôn rừng miên liệt ảnh nạ phí nó bạc thật bày thiện nó cứ tôn rừng rừng sạch đại dương bạc tự tôn tôn nó có phê xa thô lục bạc bạc thật thiệt đầy đài hạ rừng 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 đại dương bạc đôi chiệt đông thơm mò đông cừu chiệt đám nó phê xa thô lục bạc bạc thật bạc thật bày thiệt đài nó cứ chiệt thiệt đầy đôi chiệt này. Ok, tờ mùi tiết. Mùi tiết nâng coercion. Coercion. Coercion element. Coercion element. Yán coercion element. Mình này ta apao thiệt. Apao thiệt nó không thố cái xâm lao tờ lờ cùn này chiệt mối đài miên liệt gần ảnh chút chiếc. Đối tật dân bì xa rõ ngay nâng không bì xa phơ lốt rưu có bì xa chi về vật chiếc bà bì tật tật. Phần này thua mình hào thật tực tệ năng ngô. Lệ khả nạ rõ bỏ bảo thiệt năng miền này thật cùn này chiệt mùi đầy miền lệ khả nạ chụt chiệp chiêu thua thật tực tực áo chẳng á. Tực áo dương mơ mày đang thật tực. Đời xa vinh nhiên á, đời xa phơ chật đầy chật năng việc bị chun tực can phơ vinh nhiên á chật tực can mân nô vinh nhiên á. Đợi bê đầy dương tự tu ba nó sẵn đầy dương cơ thấu và năng áo chung thật tực. Tạm phết dương ở mình tự bác đấng này cứ dương mơ đầu lâu mà nó vinh nhận thiện chắc là con này chuyện nâng cứ chia bảo thiện ông lấy cái bảo vệ coercion element. Ok, từ mục tiết mục tiết nâng cứ bị heat heat element heat element mình này thá tê chô thiện tê chô thiện nế cứ xâm áo từ lờ con này chuyện đã miên liệt ngàn nạ tự chia nâng cả đại không bị xa thổ. Dương ba thì chuyện nó cứ tê châu thiệt nó hả cái đáy của đôi khi này là cồn cái đáy cồn ấy nó cứ chia bộ phận này tê châu thiệt nó trong khuôn bằng một độc. Ok, cứ bằng bốn nhớ mới tiện nó motion bị motion element nó phải thao ví dụ thiệt nó không phải xa thôi miền lệ gần nạ tăng cầm rạc nhỏ tăng cầm rạc nhỏ đôi nó về dân nhằm mà hà tốt lập tại khăn ông bùa bởi dân miền ở rộng thật chạy tầng bùa chẳng hạn nâng cơ vi dô thiệt đôi kênh này hay cầm ra đôi xảy tiên một dân hà dây tự bán nó đi xa miền cầm lăng vi dô thiệt á cầm lăng xó nâng về rừng máu tự thuê một dân hà bản chẳng tại nà nhò nhò đôi dân nhò khuôn rồi có thoa mà chết đại vì bạc phơi ao xả được tiền cay bởi dân việt đậm nà cam ăn pro ở đây nà này mũi nước anh nó có chia lệ cả nà rồi bảo vệ dầu thiệt đại. Ok khi nhom brin mau subscribe bạn nâng subscribe đầu bằng phần nhớ hay complete nha cho mau subscribe channel bọc xem ad phong là bị tiêu thụ bằng brin thay thay ở quân sông chỉ để bia bye bye.